Le propre du dessin, c'est d'accompagner la pensée. Voilà. Je suis Kyros. Donc je fais de la facilitation graphique, je suis scribe. Je prends en note les idées des gens pour aligner leur compréhension. Je construis des ateliers avec eux d'intelligence collective. Ça, c'est un peu le côté très pro de mon métier. Si vous voyez un oiseau, et ben autour, il y en aura forcément 2 autres qui traînent. J'ai beaucoup d'amis qui sont partis au ciel. Le dernier, c'était mon coloc Simon, dû au cancer. Et avant qu'il parte, en fait, j'ai une communication de ouf avec lui via les oiseaux ou via la peinture. Du coup, j'ai diffusé ça derrière, au travers de 3 petits oiseaux. Parce que, en fait, le jour de l'enterrement, je me suis rendu compte que c'était sa chanson préférée. Alors que je le savais pas, mais j'étais son coloc. Les oiseaux, il y avait vraiment le lien que pour Simon, où c'était exprimer ma douleur, tu vois. Mais après, j'ai trouvé ça assez cool, parce que en fait, c'est des oiseaux qui s'envolent pas. Il n'est pas très volatile. Mais pourtant, il faut les laisser partir, donc au pire, ils s'envolent autrement. C'est pour ça qu'après, j'ai fait des plumes. Où je les ai incorporés dans la ville. Check. Super exercice pour s'entraîner à faire des traits droits, ça. Tu fais un carré. À l'intérieur, tu fais des triangles. Et après, tu fais un trait. Tu t'écartes au dernier moment, pareil. Et en fait, tu fais des petites erreurs, tu te foires un petit peu. Mais plus tu te foires, plus après, au global, ça devient joli. Ça, j'aime bien. Donc déjà, le geste, la facilitation graphique m'a appris à toujours écrire ou peindre avec la main ou le feutre, vraiment, enfin, assez proche de mon visage. Et c'est autant mes jambes et mes épaules que mon bras qui dessine. Un artiste, c'est quelqu'un, je trouve, qui a la capacité de se projeter, qui est un peu perché, quoi, mais sans artifice.